Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus thiab tag nrho rau cov phooj ywg uas nyob rau hauv YouTube thiab. Tshwj xeeb yog thov txim txog rau ntawm peb tus phab ej uas nrov tshaj plaws thiab tseem ceeb yog xws li yog tus tij laug Tsheej Muas thiab tij laug Rhawv Lauj los yog Yeeb Tsim Lauj thiab uas Nkauj Mim thiab yog. Tau ob peb hnub tas los no kuv hnov muaj xov xwm kub thiab ntxhov heev kawg kiag txog rau peb tus phab ej uas nim no uas nrov kawg kiag nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no. Kuj muaj ntau tsav ntau yam coj los cuam tshuam rau tus tij laug uas Tsheej Muas thiab. Tiam sis qhov xwm txheej uas muaj teeb meem no twb yog vim tus muam los yog tus phooj ywg nyob rau uas teb chaws Amelikas los yog nyob rau teb chaws dab tsi xws li teb chaws Amelikas uas muaj lub npe hu tias Nkauj Mim no yom. Kuv kuj tsis to taub tias xyov yog li cas thiab kuv kuj tsis tau soj ntsuam thiab los mus txog rau uas tij laug Tsheej Muas thiab uas Nkauj Mim thiab xws li yog tij laug Rhawv Lauj thiab uas nej cov teeb meem no ces kuv yeej tsis tau soj ntsuam thiab saib nej cov video uas zuj zus na, tsis tau saib zuj zus na. Tiam sis xws li kuv pom ua ib qho uas video uas yog tij laug Tsheej Muas na yom, koj tau piav uas kuj tias muaj ntau tsav ntau yam muaj teeb meem thiab. Ho hais txog ntawm Nkauj Mim cov no ces kuv tsis tau saib, kuv tsis tau xyuas na, vim hauj lwm ntau ntau li thiab ces lawv xa uas tij laug Tsheej Muas tuaj rau hauv kuv lub Facebook ces kom kuv pab chia sẻ muaj teeb meem kub ntxhov txog tij laug Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj yog Nkauj Mim ua tus tsim tawm. Hais li ntawd ces kuv kuj muab pab chia sẻ thiab muab pab xa mus rau ntau leej ntau tug los yog hais tias kuv kuj saib saib thiab. Tiam sis tseem ceeb tshaj ntawd yog raws li tij laug Tsheej Muas nws tau piav hais tias yog Nkauj Mim yog tus xa nyiaj los rau tus tij laug Rhawv Lauj, tiam sis tij laug Tsheej Muas yog tus mus nqa, mas tej zaum tij laug Tsheej Muas yuav muab cov nyiaj noj nkawd ob tug niam txiv ntawd, niam tij Tsheej Muas thiab uas tij laug Tsheej Muas nkawd muab tej nyiaj txiag uas Nkauj Mim xa los ntawd noj tag, coj mus ua tej yam tsis raug nqi los yog tias tsis muaj nuj nqis no na yom. Tij laug Tsheej Muas kuj tau tham tu siab kuj tau quaj thiab. Tiam sis kuv hais no rau tij laug Tsheej Muas na yom, kuv hais rau koj, ua siab loj loj yus yuav ib tug neeg siab dawb txhawb nqa uas cov neeg txom nyem, cov neeg ntsib kev txom nyem zoo ib yam li tij laug Rhawv Lauj. Kuv pom tau tias koj ua yog kuv txoj hauj lwm thiab kuv nyiam lawm na. Xav tias koj ua yuav tsis yuam kev, tej zaum koj yuav ua yog lawm. Txhais tau tias tej zaum kuv tuaj koj tog na. Tiam sis txawm txhua leej txhua tus kuv yeej paub thiab kuv yeej pom txhua leej txhua tus cem, koj los muaj cem, tij laug Rhawv Lauj los muaj, hais zoo los muaj, hais phem los muaj, tiam sis kav liam tej ntawd yog lawv txoj kev xav xwb. Yus lub siab dawb siab zoo yus ua tau qhov zoo, lub ntuj yeej pom zoo rau yus xwb. Hais rau koj tus tij, txhob poob siab, txhob poob siab, cov teeb meem no ces yog lawv xwb. Tej zaum feem coob tej zaum yuav pab txhawb nqa koj thiab yuav xav tias koj yog ib tug neeg siab dawb thiab siab zoo thiab koj yuav coj ncaj thiab koj yuav ua yog. Ho cov cem cem ntawd no ces kuv xav tias tej zaum lawv khib koj, koj khwv tau noj tau haus thiab koj ua tau nce tes, Ces khib lawv ces lawv thiaj li xav txo los yog xav cem xav tsis zoo koj xwb. Txawm li cas los xij peem yom, txawm li cas los xij peem ces ua siab loj loj thiab txhob xav ntau. Tus zoo yog yus lawm, thiab yus qhov yog yeej yog qhov yog lawm. Ho kuv los tham txog ntawm Nkauj Mim ne yom, xws li yog koj xa cov nyiaj los xws li yog pes tsawg pua dollar ne yom, pes tsawg txheeb pua dollar los li cas. Ntev ntev kuv tsis nco qab, koj twb xa los rau thaum lub pes tsawg hli xws li yog ua ntu zus nyob rau Facebook thiab nyob rau YouTube no, lawv yeej muab tso tawm, yeej pom lawm. Puas yog koj los tsis yog, tab sis xa xws li yog 300 txhiab los yog 3690 los li cas ne yom, kuv tsis nco qab lawm, ntev ntev lawm na, hauj lwm ntau ntau thiab kuv tsis los soj ntsuam thiab ces tsuas yog lawv pab xa tuaj rau kuv lub Facebook ces kuv saib tib pliag pliag xwb. Tab sis kuv hais rau cov uas ntsej muag na, cov ntsej muag uas nyob rau teb chaws, kuv tsis paub tias cov xa nyiaj xws li yog xa nyiaj dollar xwb, tej zaum nyob teb chaws Amelikas. Nej xa nyiaj los rau tus tij laug Rhawv Lauj thiab tus tij laug Tsheej Muas no, kom tij laug Tsheej Muas mus tuav cov nyiaj, tuav cov nyiaj ces coj los yuav ua khaub ncaws, yuav mov noj, yuav vaj yuav tsev, yuav ib puas tsav yam rau tij laug Rhawv Lauj. Tiam sis mas thaum nej xa los yog nej xav nej li cas? Kuv hais tseeb tseeb rau nej cov uas ntsej muag nej nyob rau sab teb chaws Amelikas na, yog nej xa nyiaj los tsim teeb meem zoo li no rau peb tus phab ej uas Tsheej Muas nyob rau teb chaws Nyab Laj, zoo dua nej txhob xa nej cov nyiaj los lawm. Ua ntej thaum nej xa nyiaj los nej yeej xav zoo lawm, nej yeej xav hais tias xa los pab dawb pab huv, tsis tau coj los ua plaub ua ntug. Tiam sis thaum nej xa tag los nej paub tij laug Tsheej Muas nws muab cov nyiaj coj los tuav li cas. Nej puas paub tias tij laug Tsheej Muas qhia ib mus txog rau 10 ntu ua ntu zuj zus hais tias cov nyiaj coj los siv npaum li cas, coj los siv poob li cas ne yom, coj los siv uas yuav khaub ncaws rau tij laug Rhawv Lauj li cas, coj los ua pluag mov noj npaum li cas, taug kev yuav dej haus thiab uas yuav ib puas tsav yam rau tij laug Rhawv Lauj yog li cas, nej peev xwm ua muaj lub peev xwm ua rau tus tij laug Tsheej Muas nws qhib thiab nws siv li cas los nws qhia ib mus txog rau 10 ib theem zuj zus rau nej. Qhov no qhov kuv tsis pom zoo na yom, kuv tsis pom zoo. Kuv hais rau nej cov nej xa nyiaj los na, yog nej tsis txawj xa no ces nej txhob xa os. Yog leej twg zoo siab, zoo siab ces xa nyiaj los rau tij laug Rhawv Lauj pab txais los yog tias pab mus rho nyiaj coj los kho tij laug Rhawv Lauj lub neej kom hloov dua tshiab no ces nej zoo siab nej mam xa los, xa los ces xa los pab kwv tij neej tsa los yog tias xa los pab tus tij laug Rhawv Lauj kom nws lub neej hloov tshiab kom nws ua tau zoo xws li zej zog los xws li teb chaws xwb. Tiam sis nej ntau leej ntau tus nej xa los rau nkawd mus rho nyiaj los siv, ces thaum ntawd ces nej xav hais li cas los tau, mas tam nej muab nej cov nyiaj coj los ntxias sib cav sib ceg los mus ntxias rhuav peb tus phab ej uas nrov nrov tij laug Tsheej Muas ntawd na, ces nej coj los rhuav nws rau YouTube no ziag no ces luag hais phem los muaj hais zoo los muaj nws na, ces qhov no kuv tsis pom zoo. Kuv tsis pom zoo na. Nej cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas nej cov neeg vam meej xws li tij laug Tsheej Muas tias nej ntse heev, tso nej ntse. Tiam sis kuv yog hais tias nej tsis ntse na, nej tsis tau hlub Hmoob. Hais kiag thov txim rau cov uas siab dawb siab zoo thiab cov hlub tiag tiag na. Kuv tsis tau hais tias tag nrho cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas yog cov phem os. Cov phem yeej muaj, cov zoo yeej muaj thiab os. Kuv tsis tau hais tias yog tag nrho cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas mas phem tag nrho. Thov txim, kuv yuav hais rau cov uas cem tij laug Tsheej Muas thiab cov uas hais lus tsis zoo rau tij laug Tsheej Muas thiab xa nyiaj los rau tij laug Rhawv Lauj thiab xa nyiaj rau tij laug Tsheej Muas, xa tag los tseem cem thiab, kuv hais cov no xwb os. Ho cov zoo, cov pab nyiaj txiag tiag tiag, muaj nuj muaj nqis, pab tag nws tsis hais li cas, ces kuv muaj lus ua tsaug txhawb nqa nws. thiab thov foom kom nws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thiab cov uas tsis tau xa nyiaj los kuv tsis cem, kuv tsis hais li cas na, kuv tsuas hais ntsia nkag kiag mus rau tus uas xa nyiaj los rau nkawd. Xa nyiaj los rau nkawd ces tseem muab nkawd cem thiab, mas tseem ceeb kuv hais rau tus no xwb. Yog hais tias koj muaj nyiaj ntau no ces kav tsij xa los na. Nej cov uas nej cem cem peb tus phab ej uas nrov tshaj plaws nyob teb chaws Nyab Laj, nej xav tias nej mus nyob teb chaws vam meej, muaj nyiaj nplua nuj lawm nej ua li cas tau, tsis yog li ntawd. Peb yog Hmoob tib yam na, peb yog Hmoob tib yam. Piv txwv yog li kuv pab koj, kuv pab dawb pab huv tiag tiag, kuv pab koj tag ces kuv tseem muab koj coj los tham tsis zoo rau YouTube thiab, hais tsis zoo mus rau kwv tij neej tsa li tias cov phooj ywg Hmoob nyob rau qab ntuj no thiab. Qhov no yog ib qho tsis zoo, hais rau nej cov Hmoob sawv daws, tsis txhob xyaum txoj kev no. Yog nej tsis txaus siab xa nyiaj los rau tij laug Rhawv Lauj thiab uas tij laug Tsheej Muas no ces nej yuav tsum txhob xa nej cov nyiaj los na. Kuv hais tseeb no ntag, xws li os niam tij Tsheej Muas thiab uas Tsheej Muas nkawd tau quaj hais tias yog Nkauj Mim, 100% yam teeb meem no yog Nkauj Mim yuav tus tsim tag. Nyob ntawm nws ntiag tug, thaum kawg nws tseem yog tus uas tsim teeb meem rau nkawd thiab. Tiam sis kuv hais rau koj na Nkauj Mim na, koj xav zoo na, tij laug Rhawv Lauj thiab uas tij laug Tsheej Muas nkawd na yog, nkawd tsis tau kom koj xa nyiaj rau nkawd na yog. Tiam sis koj hlub tshua txog koj xa nyiaj los peb yeej muaj lus ua tsaug zoo siab kawg kiag tsis muaj tsis pom tau. Tiam sis thaum koj xa nyiaj rau tij laug Rhawv Lauj thiab uas tij laug Tsheej Muas na yog, nkawd mus rho nyiaj tag los, xws li yog tij laug Tsheej Muas yeej hais tias ua ntu zuj zus nyob rau YouTube no, nws yeej thaij ib qho zuj zus mus yuav ris yuav tsho, coj tij laug Rhawv Lauj mus rau nram nroog mus yuav khau, yog tias yuav cov tsho loj hnav coj kha la vav thiab yuav khau tawv, los yog mus yuav ris yuav tsho, yuav khoom noj khoom haus na yom. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tij laug Tsheej Muas twb tau tso tij laug Rhawv Lauj los ua tsaug rau cov uas nyob rau sab teb chaws Amelikas no yom, pab nyiaj rau nws, seb tij laug Rhawv Lauj hais li cas, ib lo lus cas rov qab rau lawv na yom. Tij laug Rhawv Lauj twb tau muaj lus ua nej tsaug, thov txog nej cov kwv tij neej tsa uas nej tau pab pab nyiaj los twb muaj thov thiab ua nej tsaug. Ho xwb tag mus rau qhov ntawd lawm, tau li tsis ntev tom qab tij laug Tsheej Muas twb npaj ib rooj mov uas ua rau nim no uas tij laug Rhawv Lauj thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob ib puag ncig yog tim cov ze ntawd twb tau tuaj nrog nkawd koom nkawd pluag mov zoo siab thiab uas ua ib pluag mov noj ua tsaug rau cov tim teb chaws Amelikas, cov teb chaws vam meej tau xa nyiaj los pab thiab. Tiam sis muaj ib nrab lawv yeej zoo siab, lawv tsis hais cas, tiam sis tseem ceeb xws li yog tij laug Tsheej Muas hais cov teeb meem no tshwm sim lawm rau Nkauj Mim yom. Koj yog tus xa nyiaj los tiam sis mas koj tseem hais rau Tsheej Muas tias Tsheej Muas tej nyiaj coj mus siv tsis muaj nuj nqis, coj mus siv dog siv dig siv tsis muaj chaw rau, mas ua rau tij laug Tsheej Muas tu siab, nws tau quaj thiab nws tau hais tias nim no uas nws thiaj li piav ib theem zuj zus na yom, nws rho npaum li cas, yuav npaum li cas, coj ua npaum li cas, nws thiaj li piav tag nrho. Kuv xav tias nej xav seb puas yog. Txoj cai no nej mus ntom dhau li lawm, tsis yog li lawm na. Nej puas paub tias tus tij laug Tsheej Muas phab ej nrov nrov no lub siab dawb npaum li cas na? Nws pom tib tug neeg mus nyiag lawv tib pob zaub, tij laug Rhawv Lauj xws li ua ntu zus nyob rau YouTube thiab nyob rau Facebook no na, nws mus nyiag lawv ib pob zaub li no xwb na. Kuv tsis paub tias cov ntaus ntawd txheeb ze nws li cas na, thov txim na, kuv tsis cau piav. Tiam sis kuv yeej hais tseeb tias mus nyiag ib pob zaub npaum no xwb, lawv muab tij laug Rhawv Lauj ntaus sab ntaus zoo nkaus li peb ntaus dev ntaus tsiaj xwb yom. Tiam sis ua rau tij laug Tsheej Muas nws yog ib tug neeg siab dawb na, txawj xav na, ces nws thiaj li mus coj uas tij laug Rhawv Lauj. Xws li kuv saib zuj zus los mas coj tij laug Rhawv Lauj los nrog nws nyob, los yuav khaub ncaws los yuav noj yuav haus los tias coj los pab tsim kho nws lub neej me ntsis. Tsis tas li ntawd, coj los tham txog nws txoj kev txom nyem me ntsis thiab, thiaj li ua rau nej cov kwv tij neej tsa nyob rau, los yog tias cov kwv tij nyob rau sab Amelikas, nej muaj nyiaj nej thiaj tau pab los rau nkawd. Tij laug Tsheej Muas thiaj tau txog nyiaj los yog hais tias coj los pab rau tij laug Rhawv Lauj lub neej. Tiam sis mas thaum nej xa nyiaj los mas nej xav zoo lawm, nej xav tsis tau zoo kuv tsis nkag siab li. Nej pab tag los nej cem thiab. Nej coj mus hais tsis zoo los yog nej xav kom nej tus YouTube no nce zoo los yog tias nej tau nyiaj los yog nej ua li cas mas nej yuav mus muab nyiaj coj los pab luag tag es nej yuav mus muab luag tham li no, kuv xav tias qhov no rau kuv tsis nkag siab li. Kuv xav tias kom nej xav kom zoo na, cov phooj ywg los tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau lub qab ntuj no na yom. Tej zaum cov uas nyob Suav teb los lawv kuj xa nyiaj los, Nplog teb los yeej xa los, Thaib teb los yeej xa los, Amelikas, Fab Kis, Philippines, Myanmar los yog tias tag nrho teb chaws no, có thể twb muaj lwm tus twb xa los kuv tsis paub na, kuv tsuas hais ib lo lus koom kiag hais tias cov xa nyiaj los rau tij laug Tsheej Muas thiab tij laug Rhawv Lauj nkawd xwb os, los pab tij laug Rhawv Lauj lub neej kom hloov tshiab xwb os. Tiam sis kuv kuj thov txim rau kuv hais cov uas xa tag cem na, xa nyiaj tag rau nkawd ho rov qab cem muab nkawd hais tsis zoo rau hauv YouTube. Mas kuv hais cov no xwb. Yog leej twg tsis txaus siab no ces txhob xa los. Piv txwv kuv twb tsis txaus siab xa nyiaj mus rau lawv, ces kuv xa thiab na yom, ces tsis muaj tus kom yus xa na yom. Yog kuv xa nyiaj lawm no ces kuv yeej txaus siab, kuv xa mus txog lawm ces nws siv li cas los xij, tshuav nws mus pab tau tus uas kuv xa nyiaj mus rau ntawd nws thaij rau kuv pom tias nws yuav ris yuav tsho rau nws hnav, yuav mov rau nws noj, yuav vaj yuav tsev rau nws, yuav txaj rau nws pw, yuav ub yuav no rau nws, thaij tso YouTube xa tuaj rau kuv ces kuv paub tias yog zoo thiab yuav tau lawm xwb. Yog tias kuv paub tias yog kuv lub qhov muag tsis pom thiab kuv pom nws thaij li kuv dag, kuv yeej xav tias nws muab noj lawm tias kuv muab nws hais tsis zoo tias yog kuv paub no tias kuv yeej tsis xa na puas yog? Yog nej paub no ces nej yeej tsis xa na. Tiam sis nej xa tag mas nej ho cem thiab. Thov txim ntau na, thov txim ntau kuv hais ntau zog thiab tiam sis kuv xav tias muaj tej tus tseem hais hnyav tshaj kuv thiab kuj muaj. Tiam sis peb Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no, txom nyem los peb yeej muaj, tau zoo los yeej muaj. Xav kom sawv daws ua dab tsi ua zoo xav zoo, cov phooj ywg sawv daws. Thaum kawg na, thaum kawg no ces kuv hais rau cov phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas na, cov uas nej xa nyiaj los na, kuv yuav hais rau cov uas xa nyiaj los tag rau cov kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Nplog los teb chaws Nyab Laj na. Kuv hais rau cov xa nyiaj los tiam sis mas ho cem na, kuv hais rau cov no, yog hais tias nej xa nyiaj los rau peb cov kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Nyab Laj, ces yog tias nej xa tag los nej pheej cem na yom, ces thov kom nej txhob xa los na. Thov kom nej txhob xa los. Yog thaum peb thov kom nej xa no ces nej xa los tag nej pheej cem no ces txhob xa. Ho tej zaum muaj tej tug kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau YouTube lawv thaij zuj zus nws txom nyem, nej pom nej hlub nej xa los, nej paub tias nej xa los tag nej yuav cem no ces nej thov nej txhob xa na. Ho yog tias nej xa tag los no ces nej tsis cem, nej yeej hlub no ces nej mam xa los na. Kuv hais li no xwb, hais ntau los kuj muaj ntau thiab. Ho yog kuv hais nqi ib na, nqi ob, kuv hais rau cov uas xa nyiaj los tsis cem, xa los nws pab dawb pab huv tiag tiag, tsis xa los ua plaub ua ntug xws li yog tij laug Rhawv Lauj thiab tij laug Tsheej Muas thiab Nkauj Mim lawv cov no na. Yog tias xa los tag yog tias nej yeej hlub no ces zoo siab, peb yeej txais nej pob nyiaj uas thaum nej xa los, peb zoo siab, peb muaj lus ua tsaug. Nco nej